friends song faising tabok nale pinai tabok ke amoke private job nale sini tini niki ke niro amno joto ne apply khai manai qualification hangke tak 10 pass hangke ne apply khai manai ke niro apply khai jane private ba ama whatsapp te hai ke email te bo hai rakhe send ma khai ne biodata ke amo hangke disari office Bordowali yang Bordowali ko kaisa Rasmala apartment hi kaisa sakao tongo kusugo e orja ko thangai bone office address ta inga or thangai ko mau apane ora email tike email hunjage whatsapp tike brono set khai mar honai ta nini biodata document inga habane brono call ta khai di hiso inga amoni post ni bumang ke block level officer ke BL hata short form by inge ke total post na jane 40 inge amra application starting mane inge 20 April 2022 boni apply khai janai ingla hata inge closing date inge 27 April 2022 o asane bisingo khama khai ringnai inge qualification ke 10 pass educational qualification of teacher ke higher secondary pass asuk ungjak ganang nai ke nini experience tangane 1 year in field job ke ex serviceman of Panchayat hai ke block ke self help group leader can also apply for this post ke self help group rogo oroni leader rok tonai rok brogo apply khai mane jaga ke this is a total a village level field work oma field work ma khainai para thangai bahai ke ma khainai ta angke amone age limit hinge 25 years ni siming 50 years ra asike apply khai manai angke amo kaisa private ni job mau angke nirok interest tongla hangke thangai amo rolai ti thangai hojage sorry amo whatsapp tike brona biodata send khai ge apply khai manai ke nirok an channel by kriya kotong hangke channel by japro ne krengai tong lai gang hai sorkari te central ni state ni bohairo ni bagai agir pro ni bagai thung purana rogoi sirona nirok na ke bosimia ta zike roni bagai ba TPSC hondi TPSC competitive jepa exam ni bagai ang topic wise ke note kisa naile nei ke an channel bakriya kata hangke kerangai tong lagi te nini friends song no ba share khai ge bro no ba siro lai di je interest tong hangke bro no bro ko khai ge tong ani bagai aseng na jotana hambai